Cześć, tu Bartek Czeka ze strony universeofmemory.pl.com. Dopiero co nagrałem filmik o dziwnym leku, który podwyższa poziom lipoproteiny, całkowitego cholesterolu, a jednocześnie chroni przed zawałami serca oraz chroni przed dysfunkcjami nerek. I ten tajemniczy lek, czy właściwie grupa leków, to flozyny. I omawiałem je w tym filmiku. Jeden z tych mechanizmów, który wyjaśniałem, poprzez który flozyny będą oddziaływać kardioprotekcyjnie, czyli właśnie będą chronić mięsień sercowy, była zwiększona produkcja ciał ketonowych, które po prostu w obliczu dysfunkcji metabolicznej mięśnia sercowego, który nie jest wtedy w stanie dobrze pobierać glukozy, czy efektywnie, oraz kwasów tłuszczowych, ciała ketonowe są w stanie być bardzo efektywnie wykorzystywane jako źródło energii. I dostałem świetnego maila z fantastycznym pytaniem, któremu właśnie poświęcam ten filmik. Bartek, jeśli flozyny wzmagają produkcję ciał ketonowych, to jest takie fajne i ktoś ma kłopoty metaboliczne jak ja, to w takim razie najlepsze, co można zrobić, to dodatkowo wzmóc produkcję ketonów, tak? Poprzez posty przerywane, choćby 16 godzin postów, 8 godzin okienka żywieniowego oraz dietę ketogeniczną jednocześnie, tak? No bo wtedy ta produkcja ciał ketonowych jest absolutnie zmaksymalizowana i pytanie brzmiało, czy to jest dobry pomysł, czy myślę logicznie. Jest to na pewno jakaś logika, ale uwaga, jest to absolutnie fatalny pomysł. I ten filmik poświęcam właśnie temu tematowi. Dlaczego dieta ketogeniczna i szczególnie diety ketogeniczne z postami to absolutnie debilny pomysł w przypadku brania flozyn. Jeśli chodzi o krótką odpowiedź dlaczego, bo można bardzo łatwo, z podkreśleniem bardzo łatwo, wywołać kwasicę ketonową. To jest bardzo poważnym stanem zdrowia. I można tą kwasicę ketonową wywołać przy niezmienionym stanie glukozy, czyli glukoza będzie w pełni normalna i wystąpi kwasica ketonowa. Kwasica ketonowa będzie objawiać się takimi symptomami jak wysoki poziom glukozy, to może być często 150, 160, nawet ponad 200 mg na decylitr, bardzo wysokim poziomem ciał ketonowych. Będziemy mieli do czynienia ze zmęczeniem, może być nawet senność i utrata przytomności. Absolutny klasyk to jest tak zwany oddech Kussmaula, czyli głęboki i szybki oddech, czyli nie szybki i płytki, głęboki i szybki oddech. Zapach taki kwiatowy z ust, acetonu, to jest kolejny klasyk. Nudności, bóle brzucha, mogą się pojawić wymioty. Jeśli ktoś bierze flozyny i rozpoznał u siebie takie symptomy, to absolutnie po prostu z miejsca biec do lekarza, bo jest olbrzymia szansa, że występuje właśnie kwasica ketonowa. Właśnie w przypadku brania flozyn będziemy mieć następujące grupy ryzyka. Akurat ta pierwsza grupa, ona nie jest tak naprawdę grupą ryzyka, to jest grupa, która powinna być wyłączona z używania flozyn, mianowicie osoby z cukrzycą typu pierwszego, ze względu po prostu na naturalny niedobór insuliny, można powiedzieć. Są to osoby, które są absolutnie normalnie predysponowane do występowania takiej kwasicy, tym samym flozyny nie są dobrym rozwiązaniem dla takich osób. Pomijając to, osoby, które są w grupie zagrożenia występowania kwasicy ketonowej, to są osoby, które są na dietach niskowęglowodanowych, biorąc flozyny, osoby, które są na dietach ketogenicznych, osoby, które poszczą i dodatkowo osoby, które będą miały już dysfunkcję większą nerek, nie jest to przeciwwskazanie, natomiast warto być ostrożnym w tym wypadku. Osoby nadużywające alkoholu oraz osoby, które cierpią na różnego rodzaju często chroniczne infekcje, to też jest jeden z takich czynników, który może wzmagać występowanie i też głębokość, nazwijmy to, tej kwasicy ketonowej. Jaki stoi za tym mechanizm? Oczywiście nie chcę zbyt szczegółowo opisywać tych mechanizmów, wydaje mi się, że nie będzie to miało sensu, ale generalnie produkcja ciał ketonowych będzie w bardzo dużej mierze zależna po prostu od poziomu insuliny. Inhibitory SGLT2, czyli flozyny, dla przypomnienia działają w ten sposób, że mamy dwa takie aktywne transportery glukozy, SGLT1 i SGLT2. SGLT1 przede wszystkim występuje w jelicie, w mniejszej ilości w kanejkach proksymalnych nerek, to jest zaledwie parę procent jakby działania tego SGLT1, natomiast SGLT2 będzie występować przede wszystkim właśnie w tych kanejkach proksymalnych nerek i jest odpowiedzialny za absorpcję, czy reabsorpcję do 90% glukozy, która będzie znajdowała się w nerkach. Naprawdę można być praktycznie cała reabsorpcja, to będzie współpraca SGLT1 i SGLT2. Więc te inhibitory SGLT2 mają to do siebie, że będą blokować oczywiście aktywność tego transportera SGLT2 i tym samym nie będzie dokonywała się reabsorpcja glukozy w nerkach. Będziemy wysikiwać po prostu na potęgę tą glukozę. Nie bez powodu właśnie we wrześniu 2022 roku zmieniono postępowanie w cukrzycy i jakby
tymi lekami pierwszego wyboru została nie metformina, właśnie tak jak wcześniej, tylko między innymi inhibitory SGLT2, bo one, można powiedzieć, są dosyć niezależne od insuliny. Także w wyniku działania flozyn będziemy wysikiwać bardzo dużą część glukozy, która znajduje się w nerkach, insulina będzie spadać. No i właśnie, tutaj mamy taką dosyć prostą pętlę, jeśli chodzi o działanie. Insulina jest produkowana przez komórki beta-trzustki, natomiast z kolei w komórkach alfa-trzustki będzie produkowany taki bliźniaczy hormon dla równowagi, który nazywa się glukagon. W momencie, w którym insulina zaczyna spadać, zaczynamy wydzielać więcej glukagonu w trzustce i glukagon będzie, można powiedzieć, pozwalał nam przestawiać się bardziej na utlenianie tłuszczów i ciał ketonowych, czyli im niższa insulina, tym wyższy glukagon, im wyższy glukagon, tym więcej będziemy produkować ciał ketonowych. Oczywiście nie trzeba też geniusza medycyny, żeby sobie uświadomić, że jeśli same flozyny działają w ten sposób, że będą obniżać insulinę i będą podwyższać poziom glukagonu, to co będzie się działo, kiedy ktoś przejdzie na posty, nawet na same posty przerywane, czyli przez 16 godzin nie je. Poziom insuliny jest wciśnięty już wtedy na maksa w podłogę i oczywiście naturalnie poziom glukagonu by rósł, naturalnie poziom ciał ketonowych byłby znacznie zwiększony. W przypadku brania jednocześnie flozyn ten poziom ciał ketonowych zaczyna bardzo, bardzo mocno rosnąć. Jeśli do tego dorzucimy dietę ketogeniczną, tak, czyli nawet w okienku żywieniowym nie ma specjalnie czegokolwiek, co będzie podbijało mocniej insulinę, no to wtedy rzeczywiście już nagromadzenie produkcji, czy produkcja ciał ketonowych i ich nagromadzenie zaczyna znacząco się zwiększać. Można powiedzieć, że osoby na dietach ketogenicznych, które robią posty i szczególnie robią jedno i drugie, są w grupie ryzyka, jeśli chodzi o występowanie kwasicy ketonowej euglikemicznej, to znaczy przy niezmienionym poziomie glukozy, żeby, no właśnie, było wystarczająco absurdalnie. Więc bardzo, bardzo trzeba na to uważać. Jeśli już stosować jakąś dietę przy tym, to low carb będzie lepszy, czyli będziemy jeść węglowodany po prostu w mniejszej ilości, może na przykład 80 gram węglowodanów, 100 gram węglowodanów dziennie. Jeśli posty, nie ma teoretycznie przeciwwskazania, żeby być krótsze, natomiast trzeba to wszystko kontrolować. Nie bez powodu opisałem wszystkie te symptomy kwasicy ketonowej na początku, bo jeśli bierzesz flozyny i chciałbyś, można powiedzieć, pogłębić korzystne działanie metaboliczne flozyn poprzez właśnie interwencję, między innymi dietetyczną czy posty, to takie by było podejście, tak? Raczej krótsze posty i dieta low carb, a nie stricte dieta ketogeniczna. Oczywiście literatura ostatnich paru lat jest usiana przypadkami, właśnie studiami przypadków, te case studies opisujące osoby, które właśnie trafiały z takimi dietami, czy przy postach i braniu flozyn na intensywną terapię. Ja tylko wrzucę jeden taki przykład na ekran. To był 51-letni mężczyzna ze Stanów Zjednoczonych. On miał oczywiście, jak to duża część osób, która bierze flozyny, już dosyć długą historię różnego rodzaju kłopotów medycznych, nadciśnienie, cukrzyca, między innymi hiperlipidemia. Wpadł na pomysł, że będzie stosować właśnie razem z flozynami dietę ketogeniczną oraz posty. Zajęło mu mniej więcej 2 tygodnie, aby wywołać u siebie tą kwasicę ketonową. Oczywiście tam na intensywnej terapii się nim zajęli i wytłumaczyli, że jeśli chce, to niech te węglowodany po prostu będą zminimalizowane na przykład do 25% objętości kalorycznej diety i te posty jednak to nie jest w tym przypadku te dłuższe posty 16-8, dłuższe jakby w odniesieniu oczywiście do tego mężczyzny nie są takim dobrym pomysłem i oczywiście wszystko się ustabilizowało. Natomiast skoro już jestem przy tym temacie, naprawdę warto wspomnieć, jakie są inne efekty uboczne brania tych leków, ponieważ w tym ostatnim filmiku wydaje mi się, że jakaś tam część osób mogła odnieść wrażenie, że to są takie cudowne leki i na pewno warto podkreślić, z mojego punktu widzenia, są to jeden z najlepszych grup leków, jeśli chodzi o prewencję różnego rodzaju powikłań metabolicznych. Lubię je. Jeśli ogólnie miałbym już wybierać jakieś grupy leków, żeby właśnie przeciwdziałać insulinooporności, uważam, że flozyny są bardzo dobre, jeśli oczywiście pamięta się o efektach ubocznych i przeciwwskazaniach. Kolejną właśnie poza tą euglikemiczną, kwasicą ketonową, kolejnym klasykiem, absolutnym niestety bardzo częstym klasykiem, jeśli chodzi o flozyny, są infekcje dróg moczowych. Zważywszy na to, że wysikujemy na potęgę glukozę, bo tak działają te leki, niestety bardzo często będzie dochodziło do różnego rodzaju infekcji dróg moczowych. One również mogą przybrać inne postacie, tak jak na przykład zapalenie żołędzia u mężczyzn. U pań będzie występowała drożdżyca czy kandydoza pochwy,
To też jest kolejny z klasyków, także trzeba no niestety bardzo, bardzo uważać przy tych lekach. Co jeszcze może wystąpić? Może wystąpić hiperkalemia, czyli podwyższony poziom potasu. Ten podwyższony poziom potasu oczywiście będzie się wiązał z tym, że z kolei może dojść do ostrego uszkodzenia nerek. To jest kolejny z efektów ubocznych. Z jakiegoś powodu też te leki będą oddziaływały na gospodarkę wapniem i możemy się spodziewać zwiększonego ryzyka złamań. Osoby, które potencjalnie już mają jakąś głęboką osteoporozę, raczej nie powinny brać tych leków, a przynajmniej ta osteoporoza i gospodarka cała wapniowa powinna być bardzo, bardzo mocno kontrolowana. Leki te mają również efekt diuretyczny, to znaczy będą zwiększać wydalanie wody z organizmu. Nie powinno to dziwić, no bo jakoś musimy tą glukozę wysikać, tak? I z tym będzie się wiązał kolejny efekt uboczny, czyli potencjalne odwodnienie. Z kolei właśnie z tym zwiększonym wydalaniem wody z organizmu będzie wiązała się polidypsja, czyli zwiększone odczuwanie pragnienia. Jest to coś, z czym wiele osób będzie się borykać, biorąc te leki. No i hiperlipidemia, czyli między innymi podwyższenie tego poziomu lipoproteiny, LDL, całkowitego cholesterolu. Natomiast, że tak powiem, te inne efekty uboczne, bądźmy szczerzy, są dużo poważniejsze. Mam nadzieję, że to pomoże, że tak powiem, obsługiwać te leki osobom, które mają kłopoty metaboliczne, zdecydowały się je brać i jednocześnie próbowały działać w jakikolwiek sposób, czy miały intencję działać dietetycznie. Oczywiście moje zalecenie typowe jest takie, że w większości przypadków dużo lepiej jest po prostu spróbować dietę ketogeniczną, jest lepiej spróbować dietę low carb wraz z postami. To nie ma efektów ubocznych, tak można po prostu w dużo szerszy sposób oddziaływać na zdrowie metaboliczne, dużo szybciej zdrowieć. Natomiast oczywiście czasami te kule, tak, żeby szybciej chodzić czy dotrzeć do mety w postaci leków, mają jakąś swoją funkcję. Jeśli ktoś zdecydował się je wziąć, no to trzeba właśnie pamiętać o tych przeciwwskazaniach, o których mówiłem. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli macie jakieś swoje tradycyjnie pytania, anegdotki, obserwacje, przemyślenia, to są one zawsze mile widziane w sekcji komentarzy. Z mojej strony, jak zawsze polecam moje flagowe kursy Vocabulary Labs, czyli laboratoria językowe. Kurs, w którym pokazuję, jak samodzielnie nauczyć się dowolnego języka od A do Z, aby przestać ciągle płacić za różnego rodzaju usługi językowe, od korepetytorów, szkół językowych, podręczników itd. Kurs Kuźnia Ekspertów, gdzie pokazuję, jak opanować dowolną dziedzinę od A do Z, zapamiętywać, tworzyć rozumienie, wdrażać informacje, żeby teoria nie była teorią, żeby wiedzieć, jak wykorzystywać informacje. Kurs O jeden włos za daleko, gdzie pokazuję, jak zatrzymać i odwracać łysienia androgenowe i walczyć z upierdliwymi schorzeniami skóry głowy, jak choćby uporczywy łupież. Co nam jeszcze zostało? 3 piosenki rockowe w pierwszim komentarzu, przypięte jak zawsze. Badania z kolei będą dostępne w opisie. Nie ma tego, tym razem tego dużo, to są takie klasyki nawet z ulotki. Również w opisie jest link do mojego newslettera. Jeśli się go kliknie, wyskakuje okienko, można wprowadzić swój adres e-mailowy. I tam z kolei wysyłam różnego rodzaju artykuły, przede wszystkim na tematy nauki języków obcych, pamięci, produktywności, kreatywności, czasami analizy badań naukowych. Jak zawsze, jeśli ktoś chciałby wspomóc pracę tego kanału, tą pracę edukacyjno-popularyzatorską, to można zostać patronem kanału za 40 zł miesięcznie. Również dla patronów dostępne są fiszki ze wszystkimi informacjami, które wymieniłem w tym filmiku i fiszki również są do ponad 100 już innych filmików na kanale. Więc można po prostu, jeśli ktoś ma ochotę zostać patronem na 1 miesiąc i sobie, no właśnie, skorzystać z tych bonusów patronackich. Również dla patronów dostępna jest sekcja badanie tygodnia, gdzie raz w tygodniu opisuję najciekawsze badanie właśnie wraz z moim komentarzem oraz jest osobne forum, gdzie można mi zadawać różnego rodzaju pytania, jeśli ktoś ma właśnie jakieś takie palące różnego rodzaju problemy, przemyślenia itd. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w następnym.